Alhamdulillah wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman bapak-bapak miwah para ibu nu kusim kuring dipika hormat. Alhamdulillah dina ahad katilu sakumaha biasa nu dilaksanakeun di Masjid Asob pangaosan mingguannya 2 mingguan sakali. Alhamdulillah kudu Allah Subhanahu wa taala insyaallah simkuring bade ngadugikeun sakedik ilmu anu di kantos kapendak kantos katimu, mudah-mudahan janten wasilah ngarojong pikeun bakal urang kumalandang di ieu alam dunya mapag engke kahirupan di alam akhirat jaga. Ibu sareng bapak anu kusimkuring kahormat, ai jama anu kulem nikmat henteu? Anu orang yang sedang tidur itu menikmati tidak? Tergantung anu teu nikmat kumaha anu bari mapah gitu. Nah, berarti itu tidak tidur. Nah, jadi kalau tidur sampai orang itu aya nu kerek, leutiknya mun gede mah korok berarti. Nah, maka aya ngerek, aya ngorok. Nah, itu nikmat tuh. Nikmatnya nikmat. Nikmat lamun misalna tidur merupakan suatu kenikmatan, aing ke di surga taridur moal. Di surga taridur moal apa? Nah moal kan surga teh tempat kanikmatan, kunaon make henteu tidur di surga. Nah, maka sebenarnya walaupun tidur itu karasana nikmat di urang ketika di dunia, komo ketika sudah lelah, komo ketika perut dalam keadaan kenyang, tapi tidur itu pada hakikatnya bukan merupakan kenikmatan. Tidur itu adalah kelemahan. So, dalamun anu jago anu kuat teu kudu sare. Tapi manusia itu karena lemahnya, karena fisiknya yang mengalami kelelahan, dia butuh istirahat. Ketika istirahat itulah manusia menunjukkan kelemahannya. Bahkan ketika manusia tidur, manusia itu walaupun terasa nikmat, pada dasarnya membuktikan dia itu lemah. Nah, maka ikhwati iman rahimakumullah, tidur itu bukan hal yang sederhana, tapi justru merupakan salah satu bukti kelemahan manusia, sehingga manusia itu harus bersyukur ketika dia bisa tertidur, dan yang kedua ketika dia bisa teka bayang lamun ibu kulem tegugah deui nya kulem tapi tegugah deui. Nah, ini yang dijadikan pertanyaan oleh para sahabat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ayana mu ahlu jannati, Rasul engke penduduk surga apakah akan tidur? Maka kata Rasulullah SAW, la, tidak. An-naumu ahul mauti, tidur itu saudaranya kematian. Ai ibu sareng bapak lamun bade kulem ngadoana kumaha? Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Dengan menyebut nama Allah, ahya, aku hidup bangun. Ai ahya, hidup bangun. Hidup dina bahasa Arab itu hidup itu hayyun. Al hayyu mata kehidupan sebut al hayat. Lamun bangun mah sebatna oge senanya dalam bahasa Arab itu istaiqadha, bangun. Terus yang kedua wa bismika amut, dan dengan menyebut nama Allah aku mati tidur. Mati. Secara bahasa kalimatna teh wa bismika amutu, dan dengan menyebut nama Allah aku mati.
Padahal eta teh urang teh rek tidur, tapi diajarkan ku Rasulullah doanya bahwa orang yang mau tertidur itu pada hakikatnya dia itu adalah akan mati dan kemudian ketika bangun dia hidup kembali. Maka patarasanana aya anu sare hirup maut. Orang yang sedang tertidur hidup atau mati? Hidup. Nah, buktina hidup bernapas. Mati tidak? Tidak, karena masih bernapas. Disebut hidup, benar sih kan hirup? Anu hirup, kan anu hirup mah bisa bentak, sadar dengan keadaan sekitarnya, bisa nyarek. Nah, itu hidup. Lamun anu tidur mah, nah tidur itu dia itu bernapas, dia itu masih jantungnya berdetak, tetapi dia tidak sadar dengan kondisi alam sekitar. Nah, oleh karena itu ketika pemuda Al-Kahfi itu selama 309 tahun 309 sebenarnya salah sumiatin wajdadutis 300 ditambah 9 tahun itu tidur hidup tidur mati mati sementara mati suri teh tidur atau hidup disebut oleh Allah Subhanahu wa taala mereka itu tidur selama 309 tahun. Bayangkannya. Jadi tidur itu bisa sampai 309 tahun. 9 tahun tidur nanya ku nikmat-nikmatna. Jadi tidur itu oleh siapa? Oleh Allah atau oleh urang? Ai urang kulem ku urang ku Allah. Ku urang. Ai hudangna? Ku alarm. Jadi, lamun misalna tidur teh kurang, aya nu teu tiasa tidur. Tengah peuting, bolotot, insomnia, jadi penyakitnya teu bisa tidur. Erek diobatan ge anger hese. Aya anu tidur tapi tidak bangun. Wae. Nah, berarti antara tidur dan bangun itu ternyata bukan kuasa kita. Tidur dan bangun itu adalah kehendak Allah. Kehendak Allah. Maka kan tadi diawali bismika Allahumma dengan menyebut nama Engkau, aku akan tidur dan juga nanti aku akan bangun. Allah yang mempunyai ketentuan menghidupkan dan mematikan kita. Kalau misalnya kita berkeyakinan Allah yang menghidupkan dan menidurkan, harusnya ketika manusia akan tidur itu dia mempunyai keyakinan dan keimanan bahwa tidurnya itu belum tentu bangun. Demikian pula ketika dia bangun itu dia harus bersyukur karena bangunnya bukan oleh dirinya sendiri. Nah, ayeuna bangun tidur berapa lama sehari semalam? Biasanya 8 jam. Waduh. Keningan tali berapa orang dia mah 8 jam. 8 jam itu kalau misalnya waktu dari jam 8 bangun jam 4. Aya nu kulemna jam 8. Asal rajin teuing. Paling jam sabaraha biasana? 10 jam 11. Gugahna? Alhamdulillah setengah 3, ya bisa setengah 8. Jadi bangunnya itu sekitar 8. Itu kan proporsi tidur itu berdasarkan umur biasa. Nah, lamun orok mah bisa 12 jam. Lamun aya aki-aki tidur 12 jam berarti orokan. Jadi waktu rahimakumullah proporsi umurnya berbeda kebutuhannya. Bahkan yang dirata di rentang 8 jam itu adalah usia-usia anak-anak, remaja, dewasa awal, dewasa akhir sudah mulai berkurang di rentang rata-rata 6 jam. Tak urang manya
kulem teh jam 10 kulem jam 3 tos boga kunaon beser nya sia teh geus kurubuk we beser eta teh meureunang geus pepeling ti Allah nya geus kudu deukeut ulah di lobaan sare geus deukeut sok deketan tahajud deketan ibadah subuh ame bisa berjamaah nu bade sahur saumnya sahur nah itu teh ti Allah Subhanahu wa taala beda jeung nalika ketika kita masih remaja eta remaja mah bablas. Nah maka iwatimar proporsi ini menunjukkan bahwa tidur itu tergantung usia. Ngan lamun direntang-rentang 8 jam satu hari dari 24 jam berarti kalau 8 jam dipakai untuk tidur itu hitungan 1 bulan sabaraha jam, hitungan 1 tahun sabaraha jam. Lamun hoyong gampang ibu bapak nu yuswana atos 60 tahun maka 24 dibagi dengan 8 itu adalah sepertiganya. Berarti 60 tahun umur kita itu sepertiganya dalam rentang sedang keadaan tidak sadar. Cuman 60 tahun teh 20 tahun amat teu sadar. Eta teh nu ngitung peuting ngungkul nu beurang mah can kaitung. Nah, maka iwatimar hibakumullah bayangkeun umur urang beuki saeutik keur beramal soleh teh sabab aya tidur diganjar teu? Aya tidur menang pahala teu? Atau geuningan lamun sare menang pahala mah ngeuna anu tukang sare nya loba pahalana. Pan ustaz cenah anu saumah lamun kulemna oge ibadah. Ke ibadah teh kulemna atawa saumna? Saumna. Da buktina lamun anu teu saumah kulem oge teu diganjar. Nah, maka ibatu imar rahimakumullah. Nah, ini yang harus diyakini disadari. Umur kita itu sebenarnya sedikit beak dalam keadaan kesadaran total ketika kita tidur. Nah, kemudian umat rahimakumullah, kenapa tidur ini disebutkan sebagai akhul maut, sebagai saudaranya kematian? Karena orang yang tertidur itu pada dasarnya tidak menyadari kondisi ketika dia sedang tertidur. Jika kieunya lamun euker kulem peureum awakna na kasur. Kemudian baik itu dalam keadaan sudah terlelap atau tidak, kemudian sampai bermimpi nepikeun ka kabayang nu hayang ka Garut, di Garut. Nya anu hayang mancing. Ibu-ibu nu hayang shopping. Nah, gitu nya. Kabayang semuanya seperti itu padahal awakna mah dina kasur. Nepikeun ka nalika gugah teh bunga kaudangkeun bu gugah si bapak cicing keur balanja menang duit 50 juta gitu nyarekannya. Maka iwatimar rahimakumullah, kalau kematian disamakan dengan ketika manusia tidur, maka ketika jasadnya ini tertinggal di dunia, maka siruhnya itu akan melihat tempat-tempat yang lain, bukan hanya di sini. Dikaharti ku ilustrasi ketika kita tidur bagaimana kondisi ketika manusia sudah meninggal dunia. Ruhna ningali ka ditu ka dieu dibawa ku malaikat, termasuk ningali kana jasad anu ditinggalkeunana. Nah, oleh karena itu iwatimar rahimakumullah, satu, tidur itu walaupun nikmat tetapi dia itu bukan kenikmatan. Dia itu pada dasarnya adalah bukti kelemahan. Sanggup berapa lama manusia tidak tidur? Bukiat sa minggon teu kulem? Teu nya. Eleh berarti manusia sa minggon teu kulem, eleh manusia. Manusia itu membutuhkan kepada tidur. Kalau manusia tidak tidur, yang pertama akan terlihat matanya memerah, beureum. Kemudian konsentrasi ke otaknya itu tidak fokus, babari ambek,
Kalau misalnya pada tahap yang selanjutnya mukanya mulai pucat. Bahkan ketika pada tahap yang titik tertentu dia sudah mulai bisa pingsan, hilang kesadaran. Kenapa? Karena kurang tidur. Entar Allah teh geuning ka cida nikmatna, wa ja'alna laila libasa wa ja'alna naumakum subata. Tuh gitu Bu. Allah menjadikan malam sebagai kamu selimut untuk beristirahat dan menjadikan tidurmu itu subatan, istirahat, subat, itu nikmatnya. Nah kemudian kalau disebutkan akhul maut, tidur itu adalah saudaranya kematian, maka manusia ketika tidur itu pada dasarnya dia itu sama dengan ketika akan meninggal dunia. Bu, satacan kulem nulakan panto teu? Nulakan panto kunaon? Apa naik bapak? Nah make maling. Akan abdi bade bawa pagar dikunci? Dikuncinya, pagar dikunci. Terus teh motor diabuskeun geuningannya, pagar digembok. Nah make digembok di pagar sabab urangna tidur, dan tidur itu dalam kondisi tidak sadar. Tadi digarembokkan sadar. Pada tahap pertama ketika manusia akan tidur itu, maka dia sudah mulai hilang kesadaran dengan kondisi sekitar. Nah, mulainya ketika akan tidur teh nundutan heula, nundutan. Ustad ngomong kumaha wae oge nya, anggar we da geus teu kuat mah. Teu kadang jauhan ngeletikan leungit, sudah mulai hilang kesadaran karena dia sudah mulai pada tahap pertama ketika akan masuk kepada tidurnya. Ketika dia tersadar, maka dia akan melepaskan segala sesuatu yang menempel baik di pikiran ataupun pada tangan dan badannya. Lepasannya tuh dunia jeung saeusina teh keur urang sare mah leupas kabehanana. Tong waka mah anu teu kacepeng mobil, motor, imah, perhiasan nya. Sakapeung mah nu dicepengan terakhir naon biasana? HP tah, amun tah anu kieu keplak. Kitu tah. Keplak we, murag we, sorangan, lepas dari semua yang ada di dalam diri kita itu, lepas kabehanana. Bahkan kan keur sadar oge teu sugan mah rek sare saya mah ibu-ibu cincinna dipake, kalungna dipake henteu nya dibarukaan. Acuk nu sae dianggo bapak-bapak sami kulem teh nganggo kolor we atawa piyama. Da teu raos sok mamake sagala. Ibu kulem dina kaayaan ieu balepot ku lipstik, ieu ku shadow, ieu pipi bedak. Kulem raos kitu henteu? Henteu, dilepaskeun kabehanana. Acuk nu sae dilepaskeun kabehanana, ngeunah make kolor kulem. Ngeunah make piyama, ngeunah make daster. Eta teh keur kaayaan sadar keneh. Maka ketika manusia tertidur, manusia melepaskan segala yang berhubungan dan berkaitan dengan dunia. Dengan dunia. Maka ikhwati rahimakumullah, apa yang kita banggakan kalau dengan tidur saja lepas kabeh alam dunia teh. Tidak urang sadayana. Bahkan ketika Allah Subhanahu wa taala tidak mengembalikan ruh kita, maka sudah semuanya lepas begitu saja. Nah, ikhwati rahimakumullah, ketika manusia itu tertidur, maka tidurnya tidak menjadi pahala. Demikian pula ketika tidur tidak menjadikan dosa. Bapak ngababu kasih ibu kersare, dosa tuh? Keplak sudah. Aduh. Dosa tuh? Henteu kan? Nyeri masih ibu. Nah, pikeun kasagala diomongkeun teu dihitung, teu dicatat ke malaikat. Kabehanana dalam keadaan kondisi tidak sadar itu tidak menjadi perhitungan. Jadi lebar genep jam, 8 jam itu memang benar dalam keadaan tidak sadar. Nah, kemudian kalau misalnya manusia itu sudah tertidur,
sudah tertidur, maka tidak akan dihisab tidurnya, tapi dia akan dihisab ketika dia tidur sebelumnya atau ketika dia bangunnya. Nah, tadi maka kata Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Zumar sebutkan Allahu yatawaffal anfus. Allah yang mewafatkan jiwa. Kemudian juga walati lam tamut fi manamiha, dan juga yang belum meninggal ketika di dalam tidurnya. Jadi secara syariat, secara medis nuker kerek meneh mah can disebut meninggal. Tapi ku Allah Subhanahu wa taala disebatna dicekelan ruhna. Nalika gugah kemudian payursilu ukhra, dibalikeun deui eta ruhna teh abus deui kana awakna ka karaweh bangun. Nah, karaweh bangun. Dugikeun ka aya dina hiji hadis mah para sahabat sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atos perang. Perangna kacida capeknya, kacida capek. Terus we nalika wengi teh senanya makulem bisi kaberangan subuh. Maka geuningan Bilal ngarasa anu pang jagjagna, Rasul silakan tidur, biar aku yang berjaga ketika nanti aku akan bangun subuh untuk menaikkan adzan subuh. Karulem we para sahabat teh da capek saruanya geus berperang, lain perkara anu hampang. Nah, Bilal ngajaga, wah kaditu kadieu aman, teu aya musuh atawa teu aya anu mencurigakan. Asna calik we kabeneran aya onta ngagoler. Beuteung onta disarandean nya haneut nya hipu. Betul onta teh bila teh sarandean nepikeun ka kerek nyegrekna. Kabehanana eta pas subuh teu aya nu boga, pas panon poe geus di luhur rek ampir ka tengah-tengahna kakara Umar bin Khattab nu pangheulana gugah. Hudang kebean hudang cenah teh dugikeun ka Rasul teh ruasnya gugah cenah teh. Ya buktina da Rasul teh niatna mah hoyong gugah subuh, tapi da ai ku Allahna digugahkeun engketos beurang. Nah, pas cengkat Rasulullah gugah nu diteangan saha? Sembilan rek naon? Rek minta pertanggungjawaban. Pertanggungjawaban. Mana si Bilal? Aina Bilal. Tangan Bilal teh pas di teangan teh keur kerek bari morongko. Bahasa urang morongko mereka. Morongko ngeukepan onta. Beuteung onta bari kerek sebabkeun lagi. Guakeun. Saikeun jak Bilal. Hudang Bilal. Bilal teh ruas. Astagfirullah. Mana janji anjeun? Langsung gitu. Mana janji anjeun ongko anjeun moal ngilu kulem tidak akan ikut tidur, tapi ternyata engkau yang tidur paling akhir udahna. Cek Bilal tesna, ya Rasulullah, aku belum pernah tidur senikmat ini. Ku Rasul teh dicarekan, disebatkeunnya ta ieu ayatna sana surah Al-Zumar, Allahu yatawaffal anfus wallati lam tamut fi manamiha. Allah anu ngawapatkeun hiji jiwa, anu membuat tidur jiwa yang belum meninggal dunia, kemudian ada yang ditahan ruhnya, kemudian ada yang dikirim kembali ke jasadnya sampai dia bangun. Jadi hudang mah lain urusan urang, tapi urusan Allah. Atau Ustaz cenah jadi dalil eta mah tukang kerek. Maka iwati rahimakumullah ikhtiar yang berbeda. Ikhtiar untuk bangun ini menunjukkan kepada kita ketika akan tidur pun sudah ada niat. Matak lamun anu osok tahajud, niat tahajud hiji waktos labas gugah subuh kenging pahala tahajud teh. Kunaon kenging? Atas aya niat komo nepikeun ka wudu heula, salat witirna heula 3, nyepengan atau nyimpen alarm, dina teu gugahna ge pahalana beunang. Tapi anu teu niat mah teu aya niat-niat acan isukan moal aya gugahna oge
buat deingnya buat deing teh. Nah di deui wa rahimakumullah, ketika kita manusia itu tidur, maka manusia itu tidak ada hisaban. Nah, kemudian wa rahimakumullah, nah kalau misalnya tidur itu kelemahan, bukti yang terlihat jelas ketika manusia bangun itu dari tidurnya adalah bagaimana wujud rupa manusia. Rupa manusia. Nah, mun pendak nuju damel kan karasep, gareulis, bu ibu ke pangaosan gareulis, mun gugah bobo kumaha Pak? Gareulis. Ah, puntennya ketika manusia tidur itu si tubuhnya itu menyeimbangkan dengan suhu tubuhna. Lamun misalnya tiris, suhu tubuhnya itu menghangatkan supaya tidak kedinginan. Atau ketika dia itu kedinginan supaya tubuhnya itu, maka dia harus mengeluarkan air kencing supaya kondisi suhu tubuhnya itu stabil. Sabab lamun teu kitu, manusia itu akan kedinginan dalam keadaan tidak sadar atau manusia akan kepanasan dalam keadaan tidurnya tersebut. Nah, maka yang keluarnya itu ketika manusia tidur itu kala luar kesan. Tak kudang saremah sengit bau. Bararau. Ketika bangun tidur itu manusia itu bau kondisinya. Kesan kala luar bau. Sanajan mengitna bebersih atau napi tos ibak anggar we komo deui nu teu mandi. Nah, terusnya keur tidur teh. Keur tidur tah. Anu keur tidur bisa hitut? Sadar teu? Teu sadar. Kunaon mah teu sadar? Dugikeun ka aya hadis indana ma ainani istatlaqo wi'aqika. Lamun dua soca ieu peureum anu tukang muka. Tapi lamun misalna anu dua socana beunta anu tukang nutup. Matak nu aneh mah keur beunta hitut berat bos. Bang haja eta mah. Eta mah cek hadis, tapi hadisna memang dhaif da sahih. Ya aya aturan keur sarege manusia mah bisa itu tuh bisa hitut. Kenapa tadi menyeimbangkan suhu tubuh di dalam tubuhnya. Matak lamun misalna tos wudu gugah bade salat, abi mah moal wudu da atos sataacan kulem entok ceuk sorangan. Bisi keur kulem. Nah, itu tanya ka CCTV sugan oh aya cenah. Nah, Fatimah rahimakumullah, nah kitunya keluar. Terus ketika manusia tidur itu dari matanya keluar kotoran yang kita sebut dengan belek. Naon eta endog asin? Lain. Nah, tadi kacokot wae. Oh, iya belek. Jadi kalau luar dina socana tanya belek, garing jadi rametek, pikeun ka aya nu rapet kitu nya Bu. Tina irungna kaluar hingsreuk. Tina lambeuna kaluar dahdir. Tuh manusia pada kondisi naonnya menjijikkan gitu. Pada kondisi yang dia sendiri pun jijik itu. Keur udang sare mah rambutna acak-acakan. Maka manusia itu untuk menutupi kekurangannya segera deui ku ibak, dibersihan, bau tina bahamna, gosok gigi. Kemudian rambutna acak-acakan, nganggo sampo, nganggo rambut. Itu semuanya itu dilakukan untuk menutupi kekurangan manusia. Tapi bisa bertahan berapa lama sok? Tina pangambung urang ngangse, tina baham urang bau saatos gosok gigi sabralami. Nah, maka manusia itu sangat rentan dengan kelemahan. Tak aduh erek ngaku Tuhan kumaha ai masih kene cileuhan nya masih kene ngacai rek ngaku pangeran atau ngeras jago. Banyaknya manusia itu merasa sombong itu pada sesuatu yang
hanya bersifat sementara, pulasan kamuflase. Nah, maka iwati rahimakumullah emut senanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu al mautu akhul punten an-naumu akhul maut. Tidur itu adalah saudaranya kematian. Saudaranya kematian. Nah, ketika manusia sedang tertidur, Allah menjelaskan di ayat yang lain sebagai padanan dari surat Az-Zumar yang tadi. Nah, di dalam surat Al-An'am 66:1, wa huwallazi yatawaffakum bil-lail, dan Allah lah yang menidurkan kamu di malam hari, wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan ketika siang hari, summa yab'asukum fihi, kemudian Allah membangkitkan kamu lagi untuk apa? Liyuqda, untuk memenuhi ajalun musamma, waktu yang telah ditentukan. Jadi dihudangkeun deui we aya can waktuna maot mah. Kitu we selanjutnya tidur, hudangkeun deui, tidur, hudangkeun deui. Waktuna teu hudang deui berarti nah ajalnya sudah habis. Sudah habis. Nah, oleh karena itu wati marimakumullah, kata Allah, summa ilaihi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Maka setelah itu kalian akan dikembalikan, summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, maka nanti kalian akan dikabarkan tentang apa yang kalian amalkan selama masih di dunia. Nah, iwatu rahimakumullah, di dalam Al-Qur'an penamaan tidur itu dengan beberapa kalimat. Nah, beberapa kalimat. Yang paling kita kenal itu adalah an-naumu, tidur. Mata tukang sare sok disebut Abu Naum. Bapak-bapak tukang sare. Yang pertama ini surat Al-Anfal ayat 11, ini sebutnya an-nu'as, tidur ringan, yang disebutkan dalam firman Allah, id yugshikumun nu'as amanatan minhu. Ingatlah ketika Allah menjadikanmu tidur an-nu'as sebagai penentraman darinya. Nah, ini dalam ayat tersebut an-nu'as berarti tidur ringan yang tidak memunculkan mimpi atau igawat. Jadi kalau misalnya tidurnya tadi sahur ibu mahnya masih kana aya karena itu tidur atau henteu. Tidur atau henteu aya ningali jam geus 4 jam. Ibu hanya pada tidur ringan anu keur sakitu. Nah, ada sedap. Kemudian yang kedua as-subat. Kalau subat berarti tidur pulas, ketika seseorang sepenuhnya kehilangan kesadarannya. Nah, ini disebut subata. Tidur ini yang diperintahkan oleh Allah ketika malam hari. Tidurlah dalam keadaan subatan. Subatan. Dari mana bisa didapatkan subat? Tadi waja'alna nahara ma'asyan. Maka kami jadikan siang untuk berusaha, untuk berikhtiar. Maka nikmatnya tertidur itu ketika lelahnya di siang hari, untuk beribadah, berusaha, belajar, nikmat karosna. Nah, kemudian ada al-manam atau tidur biasa yang disebutkan dalam firman Allah, idyurikahumullahu fi manamika qalilan. Dalam surah Al-Anfal 43, ketika Allah menampakkan mereka kepadamu di dalam mimpimu berjumlah sedikit. Tidur yang biasa. Dan kemudian istilah yang terakhir atau yang disebut dengan ar-riqad atau tidur yang pulas, yang hanya digunakan dalam dua keadaan. Satu, pemuda Al-Kahfi yang tidur di dalam gua 309 tahun, riqad. Dan yang kedua dalam surat Yasin ayat 51-52, yaitu ketika sangsakala ditiupkan, wa nufikha fis suri faida huwa minal ajasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'asana mim marqadina. Mereka ketika ditiupkan sangsakala keluar dari kuburnya dan mereka berkata, siapakah yang membangkitkan kami dari tidur kami selama di alam kubur? Maka di dalam alam kubur itu manusia itu tidak mati, tetapi manusia itu tidur. Maka kenikmatannya itu adalah bermimpinya, melihat bagaimana nam solihan. Ketika manusia bermimpi keadaan kondisinya baik, ketika apa yang akan didapatkannya itu.
anu layak akan mendapatkan surga, dia tidur dalam keadaan pulas dan bermimpi tentang surga. Sedangkan sebaliknya, orang-orang yang banyak dosa, orang-orang kafir tidur tetapi bermimpi dengan mimpi yang sangat mengerikan, di mana gambaran neraka sudah diperlihatkan dalam mimpinya. Mereka itulah justru ketika dibangunkan, mereka bertanya, siapa yang membangkitkan kami? Embung. Jadi kusare anu ngimpi goreng oge, itu lebih baik ketika bangun harus menghadapi siksaan. Nah, iwatimah rahimakumullah, mudah-mudahannya urang tiasa ngambil ibroh tina tidur urang sadayana. Sabab naonnya ujian anu penting mah seueur altos, ical, perdagangan, rugi, kabehanana eta teh masalah teh leungit nalika urang tidur mah. Maka ketika tidur manusia itu sudah terlepas kehilangan keterikatan dengan dunia, dan itu adalah gambaran bagaimana manusia mati. Alangkah beruntungnya orang-orang yang selalu bertafakur ketika akan tidur dan selalu merasakan nikmat ketika bangun karena dia ingin melaksanakan ibadah kepada Tuhannya. Jadi ayeuna mah Bu niatan heula we tahajud teh keun teu tahajud ge daripada teu niat-niat acan dina hudangna ge dah henteu gitu. Kemudian walaupun tidurnya itu tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala, tetapi sebelum tidurnya kemudian ketika bangunnya manusia dihisab. Maka ketika tidur oleh Rasulullah SAW dicontohkan berdoa sebelum tidur, berwudu dulu, bersiwak. Kemudian kalau mau sholat 2 rakaat baik itu tuhur atau 3 rakaat melaksanakan sholat witirnya. Kemudian tidurnya menghadap ke arah kiblat dengan posisi tangan menghadap tangan kanan di bawah. Nah, seperti itunya Bu. Kan aing geus tibra mah ka mana we? Yang penting mah rek sarena kitu. Nah, eta teh nyunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tidur urang sadayana teh wasilah justru untuk membiasakan menghadapi tidur kita yang sebenarnya, yaitu kematian. Hapunten nu kasuhun hapunten kateda bila cariosan kirang manah dina manah sakitu nu tiasa kapiatur. Aku qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.